Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita sedang bongkar Yamaha Mio, yang mana permasalahannya ketika motor dingin susah di starter atau di selah. Pokoknya kalau motor dingin susah hidup ya. Cuman kalau udah panas gampang hidup di starter atau di selah, gampang. Oke, ini kita sudah bongkar motornya. Ini terlalu banyak kerak di dalam ruang bakar. Klep-klep juga terlalu banyak kerak. Dan ini klep buangnya bocor. Nanti kita akan skir lagi biar rapat lagi dan gampang di starter atau di selak. Oke, kita lihat aja. Jadi penyebab motor Mio ini susah hidup ketika mesin dingin adalah terlalu banyaknya kerak di ruang bakar dan juga di payung klep. Solusinya kita harus bersihkan kerak-kerak itu, karena kerak itu bisa membuat kompresi menjadi bocor. Ketika kita sudah bersihkan kerak-kerak itu, lalu kompresi bisa menjadi padat, yang akhirnya gampang dihidupkan walaupun mesin dalam keadaan dingin ataupun panas. Oke, kita akan lihat bongkarnya. Oke, sudah bersih, tinggal di skir klep. Ya, kita sudah pasang. Kita akan coba tes. Ya, sekali setelah langsung nyala. Alhamdulillah. Oke. Mudah-mudahan video singkat ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum.